Nang kangde, nang natoribadu karino. Aina nangbo lemna taroi. Thazana malim imagi lemaida kumakpa urabra. Urena. Asingba thazadi ai nakta phamlisidi isingda tariba shina nangi mami. Manigi wadu taraga thoibi ikaina luktarai. Thoibi. Aigi nakta labo. Thoibi. Aigi nakta labo. Hoi, ai khangjai. Manido aigishu yam luna tinaba marupni. Aduna aishu thoibibu chekshinna yenglibani. Mani haujik taibang panda leitre habasi aikhoina khangi. Adubu thoibidi khangdre. Haujik shumadi mani hingli haina lauribani. Adom medical science bu tawi usitaba tobiganu. Hospital gi aron pumba kanana isda khai habadu thigalo. Minna uba phangdrabasu leimagi hakchangda phawrame. Leima uriba adu thazaramde thoibigi tungda amubu mami ama leimada yengdai. Leima mami adudagi mamai leithoktuna doctor da olsinduna hairai. Doctor, aikhoi thoibisi kaidamoi discharge tobidino. Thoibisi fazana chada thaktabagi masase yam sona ure. Madu hairamduna mapan tholai. Tholakpada mamada onsinduna hairami. Thoibise mafamsidagi udaba yararoi matam leitre. Leimagi wadu tabada doctor yam sauna hairai. Thoibisi aigi peseni aina yadana ma mafamsidagi puba yaroi. Thoibisi mani naikidabagi wakhan sopududi doctor na dum yengbiyu. Adubu madu nattaba maram amalei. Madudi thuna tahudaba yaroi. Namidangi matamni pung baro tarakpa aduwaidani. Namshu khakpaga laubaga kan churi. Hospital adu pumchi chikpa matamni. Mapanda main gate ta phamlibi security nupi adu kanna uiduna phamli. Phamungda ningaidana tumlibi thoibi khanghaudana mamit anidu pangai. Aduga mamangi thongduda mamit kuptana yengli. Kananoma laibadawna mangonda phawrami. Mahak hingli adubu ashiba amagum lengba ngamdana leiri. Adubu mamit aniduna takli madudi mahak yamna kiri haba. Asomdana uiduna phamlibi security nupi adu mamit khangpang panglai. Kananoma laibadawna torami. Thong aduda yengduna kananoma thong adugi wangmada laiba malami. Somdana phamungda asibagum himlibi thoibina nungda kanna soli. Thongdo hanganu. Thongdo hanganu. Security nupi adu haugatuna thonglomda lai. Somdana thoibi thongdo hanganu haiduna kanna soli. Somdana security nupi aduna thong manakta leptuna tumin mapandagi khonjeldu tanaba honari. Makhwangdagi yotki chaidu loktoktuna akhutta paire. Aduga thong adu tapna hanglai. Somdana thoibi kiman khibana mamit anidu oishinkre. Security nupi aduna thong hangduna yengakpada nong mamit khakpagi maraktuda kanna laubagi khonjel ama tali. Thong adu phat lonsinduna ngaihak pakhatpagi shor holi. Aduk aki tujungningai oiraba khonjeldo anabasing laubagi khonjeldi adum taduna lai. Adubu hujiki khonjeldudi ma amut tadre. Kina ka khudingi yengba lai. Atai anabasingdi magi kada tumina leinari. Thoibigi kama payorakpada ma chaplepi. Mana uribadu ma masa thasaramdi. Thoibigi kagi thongda paliba glass du ina punga nganglami. Ma manungda kaidoribano haibadu uba ngamdre. Yam thunamak doctor da phone tawrai. Sir, amungta lakpigera. Kaidorage amo haiba loidringai manungdagi thongda kanna thilai. Makhon adu asuki matik hawi. Phone pairiba doctor da phone tarami. Phone thamduna hospital lomda lae. Security nupi adu thong adudagi khara hantuktuna lepi. Nupi adu yam kirami. Taramba makholshu takidre. Ngaihaktangdi unwaimuk chikre. Chikpa haibabu asuki matik chii. Mana holiba shor natana dai karishu takidre. Kirabashu tapna jangshinduna I deiraba glass adudagi
manungda yengnaba hotnai adubu ubadi phangde khanghaudana muraba ingna hingtairaba khut amana security nupi adugi makhoda met nupi adugi lawbagi khonjel tabada atei anaba shingshu lawba horai athengba ahingduda chiklaba mental asylum do pumnin ninkre doctor na yorakpadadi security nupi adugi thawai yaudraba hakchangna taduna leirami somdana mayumda sofada mamit ushinduna phamlibi leima khanghaudana mamitu panglai aduga matomda sholi hauredana mangda leiriba phone do tanjadu da lai hospital da security nupi ama hatlamle aduga aikhoi thoibishu thiba khangdre nangamukta lao wadu tabada ngaklami adubu tapna hairai pakhakano ai laage gari thauduna hospital lomda lai nongshu kanna churi nong kanna chubana lambi do mayek sengna ude gari gi wiper na sengdoklabashu amuk hana mamsilai leima machinda laishon khara shonduna tapna gari thauri khanghaudana gari gi mangda mi ama leibadongna tawrami gari gi brake tu khangpha phaduna khami adubu kanashu leite leima mantra shonba lepte gari start tawge haiduna tawbaga yaraktre gari dagi kumthaduna akoibada yenglai khanghaudana kanano mana lawbagi khonjel tarami khonjel adugi maikaida leima tapna lai tapna lakpana mayek sengna urai chawraba pat amagi mapanda nupi ama leplibado khanghaudana nongthang kuppada ure nupi adu atei kanashu nate thoibini leimana nungshina kaurai thoibi adubu thoibi karishu pakhom pirakte manakta jangshinduna lepi aduga mashu patuda yenglai thoibi nganglaba mamit aniduna patuda mamit kuptana yenglai mashadushu nongna pumcho chole leimana tapna harai Laijalembi haujikti nangi laman khumaba natra thoibi di karisu khangjadabeni mabu thadokpiyo haiduna leimana thoibi gi makhuta pairai thunamak thoibi hanagum mamiktushu ngakidre aduga makok ngauraktuna isingduda tage tawbada leimana konsinbirami aduga isingda tariba doctor gi asiba hakchangdu yenglei mathangi numita thoibi nurse amana hidak kaple haujikti thoibi umphapaba haibadu oire mama mapashu yam harauzarami thoibi gi mamana leimada makhut lonaduna aikhoigi thoibibu kanbibagi adumbu haininga leitana thagachari leima kari so hairamda maphamdudagi thoklai chana mamangda thokhiba thaudok khara ningsinglai Laijalembi kaubi nupi ama maphamduda layenglami mabu layengbagi namada hanjin nupi oibagi ikai khumnaba manghanbirami police ta complaint tawbagi shock piduna hatlaba matung ngasagi part aduda thadaki aduga mayamdana hospital dagi chen khre haiduna khumki adubu magi thawaidi mafam aduda auchatnana leirakpane manina thoibibu mafam aduda uduna lakibani mani tei kanashu nate doctor adugi phatraba thabakta mateng pangkhiba miyu aduni Laijalembi gi thawaina thoibi gi masada changduna mafam adumaktada manibu hatki madugi mathang makhoigi thabakta mateng panglibi security nupi mathangdana doctor leima tholai gari thauge tawbaga manaki shit aduda yenglai aduga leiriba astigi chapu aduda makhut thamduna tapna nushina hairai Laijalembi mamana asidi nangi astise turelgi ironungda nangi atma santi kidamak thadabirageko